Gaychamv Ravguangc latkaeng, tingsaengzaeng nai bammei lat. Nangniw lungc khou singkhiuna nai bam kandiu, nchamlou khang, lulou khang, swn tulou khang, ravchaptat khang nchamlou khang gaeng e. Nangniw bumaengc ta kalou ngam nimei lat tei niam keyna laalou o. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 9, karian 9 khou rui 13. Matthew ta kawmei. Jisu rui mi bam khou tei rui tat pat khou, kazanc Matthew kawmeipu dikha lamei bam khou dungc bammei ta how lana kakhou sa the, Athei lay o. Khoutei kamei rui thauna kathei lay the. Jisu rui mi kai khou tei kaziap nunc le naptu bam khou dikha kakhamei nunc khatni nuaimei nunc mpeyna ni guang tu nchamh bam khwan e. Hei tei Pharisimei nunc how lana kaniw rui Jisu ziap nunc khou sa the, Tabui swna nangniw tuang dinhpouc rui dikha kakhamei nunc khatni nuanmei nunc le tu nchamh bam tu cho? Hei tei chu lana Jisu rui sa the, Pumgaymei nunc khang thu ravzauhpouc kage mak ge, tiki swnu nowniammei nunc khang de. Nangniw mi kaba tei kathay ta tho. Ai rui kahawmei thu zauzian thaymei ta de, ravkhaengmei ta hamh e. Kalam thu, ai guangmei hei ravchaptatmei nunc ta kaw khang hamh e, nuanmei nunc ta kaw khang e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Pumgaymei nunc khang thu ravzauh ta khang kage mak ge, tiki swnu nowniammei nunc khang de. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei sai kaina guay thiu, sei Poubauhmei Jisu Khrista rui na Nthanmei Matthew ta katuang gaychamv dinc kaniw khang, katuang gaychamv hy kaniw khang ta kaw khwan e. Dikha kakhamei bam khou, dungcsuina dungc bammei bam khou, dungc phup phupna dungc bammei bam khou tei rui na, syan mpeyna phangna, corruption mpeyna naina, kakha hian hana, kakha o twmei khang suang kakha hian hana, kamei rui na kakhang syan lana bammei bam khou tei rui na Jisu Khrista rui kata kaw kan e, Athei lay o. Khoutei Matthew rui na thau lana kathei lay the. Kamei rui na chaeng ta bammei chaeng khou tei rui na, Jisu rui kawmei chaeng khou tei chu lana, Nang chaeng kalay tho, twna samei ganv khou tei kamei kalay kan the. Jisu Khrista rui na kawmei tei chu bi kan khou hei, kamei rui na kakai khou dikha kakhamei nunc ta, nuanmei guay mpeyna ta kaw guangna naptu zangchap khang kaw the. Heikumna Pharisimei nunc guay rui na Jisu ziam nunc khou tei sa the, Tabui swna nangniw tuang dinhpouc thu dikha kakhamei nunc khatni nuanmei nunc, paapmei nunc ta tu cham bam tu cho? Tw sa kan e. Matthew rui na dikha kakhamei nunc, nuanmei nunc ta kawmei kiu thu, tabui zaeng khou sw tei kaniw guay ni kamei rui na Jisu Khrista rui samei tei chu lana lunglayna, Jisu Khrista tuang chaeng kata kaniw khang kamei rui kaw tuang e. Kum tina kakai khou meic mpeyna ta kabai guang tuang e. Kamei rui na gaymei chaeng khou laatowmei tei meic kai ni laatow kandiu, meic baihmei ni laatow kandiu twna kaw tuang e. Heikumna Jisu Khrista rui sa kanmei tei, kamei guangmei hei ravchaptatmei nunc ta kaw khang ram mak ge, tiki lunghlaic khang kaw tuang de. Pumgaymei nunc ta, pumgaymei nunc ta tigaylou khang ram mak ge, tiki swnu nowniammei ta tigaylou khang e. Ravchaptatmei nunc ta kaw khang tuang ram mak ge, nuanmei nunc ta kaw khang tuang e. Aniu tei hei Jisu Khrista rui kaw pi ganv khou hei, reyliangmei khou aniu zanc sana kaw e. Aniu ta kawmei tang hei, kamei rui kawloumei tei tabui khang cho twmei tei tithaylou e. Nzianna kawna, tithaylouna, khatni ram guay hei dinc pat khit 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 khitlou e. Mei tei Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu khang, nang hei gaychamv dinhmei puipu sw tho twna tiilou tuang e. Aniu hei nthuihmei nunc hamh mak ge. Tiki Khrista rui na aniu ta kawlou pui nungc tu rui na tinthuihlou e. Aniu hei ravchap taluan khou nthuihmei the, Ravguangc hu khou nthuihmei the, twmei tuang ram mak ge. Tiki Jisu Khrista karam gay khou rui na aniu ta kawlou tuang de. Aniu swnu nowniammei sin e. Aniu Ravguangc hu khou biu makmei sin e. Kum khwan sini, Ravguangc rui na aniu ta nzianna kawlou pui thay layna, kataanv taanv khang, kalat sa khang, karamzian lungc khou tei bam khang kau tuang e. Heikumbi zaeng rui nang ai mei tuang ramzian tei phu pat tha. Nang ta kauloumei tuang nthuk kathuk tei nang phu pat tha. Nang hei ai hei maan kanimei, simei la makmei pha khou maan kanimei ta Matthew ta kau kamna Jisu Khrista ruina kau e, athei lay o twna kau e. Sei hei reymei tuang Friday tingmei khou hei Jisu Khrista ta chakhwang champouh swmei tingmei khou hei aniu Ravguangc ta thuanna Matthew le aniu Khrista khou kachamhlou di khou, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.